Hey wey, my country people, chai! Wetin my eye see today, wetin my ear carry, una no go fit imagine am wetin woman do woman. Hey, hey, my people, today Judy Austin family finally don release the heavy secret wey dey under Yul Edochie and their own sister Judy Austin. When e be say this their relationship gbas gbos, when e hot for social media for the past 2 months now, wey e no gree finish, and e no even resemble wetin go end anytime soon. My country people, like this, like this, my people, today I come waka for social media, and as I dey waka, dey waka, I begin find some kind thing for where dem no keep am. Now I say make I know the real truth, because no be every time we go just dey say dem say, dem say, dem say, how e no take really happen. Make we still try go into research, my ogbongelicious people. Na so una get, una know me na, Amebo Nation. Na so I take enter into research. But before me go come show una the things wey me see for inside research wey me I go today, make I first hala my Amebo Nations dem. Hello, my correct, correct people. Welcome back again to another new episode on Entertainment Gist. In case you come across this my page on Aproko Matter for the first time, just do your girl well, make you subscribe, follow our page. And in case you still see my channel for my YouTube and you never subscribe, wetin you dey wait for now? Hit on the subscribe button and help me share this video. My correct people, no be small matter my eye see today. As I begin waka now, I come see say Yul Edochie with this Judy Austin, their relationship secret start since 2017. Hey, hey, una hear me so, eh? 2017, na this their relationship amebo gbas gbos take start. When e be say Judy Austin don kolobi this man, when e know say e get wife for house, begin dey knack am, e begin dey chop am, e begin dey kalo for inside, e begin dey chop am, e begin dey cut am. Hey, hey, my people, as e don cut am, cut am, cut am, e come cut am reach the stage when e be say e come turn to ologo kukpo when e no come fit comot for her neck. Na then na this cute baby Star Dike take come out, because e no concern me, concern the baby. Hey, hey. Children are gift from God, because dem no send their papa and their mama message how dem go take do am for behind camera when video don comot for there for location, wey e come be say e come go knack am, knack am, knack am, when Star Dike take comot, the fresh baby just kpokish on her own. But in as much as this baby don dey inside like this, my country people, na there come be the bone of contention. Na there come be where e come be say Jude Austin don hook for Yul Edochie neck. Otumokpo wey she carry come, hey, hey, na there the thing for begin work like fire. Yul Edochie come look like man wey dey born first pikin. Yul Edochie come look like say the woman wey e get for house never born boy before. My correct people, na four children e get o. These four children na only one daughter, na three amazing boys. Hey, hey. But when una see the way Yul Edochie come dey act when e don born this Star Dike, hey, hey, e come be like say na now e born e first pikin. Na like this, like this, my correct people, na the family come let us know say like this our sister wey una dey see her picture now, wey dem dey call Augusta. Augusta say e fit kpai person, make anybody take comot for road, make her sister for get her peace and harmony, happy moment with Jude Edochie. Say because this their relationship secret, e start since 2017. No be because say na now dem come carry am come out now, come dey say chon, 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 chon. All the social media in-laws dey beat her sister, she no go keep quiet again. Hey, hey. Na there e come shock me. Na say, shu, where una dey when una know say una sister dey kolobi man wey get wife for house? Wetin una say make the wife reason right now? My country people, this depression wey dem dey set for Yul Edochie first wife, May Edochie, na only God na go fit rescue Yul Edochie first wife at this moment. Hey, hey, because like this, like this, my country people, now go inside Yul Edochie first wife, wey we all still know as May, because according to law and custom, she never let us know say they don sign any divorce paper or traditionally she don return her bride price. So she still dey answer May Edochie on her social media handles. So because of that one, I still dey call her Yul Edochie first wife. So inside the matter so, Yul Edochie first wife, wey we all sabi as May Edochie, so she come carry go her handles. She come let us know say this life, everybody need to join hand, put her in prayer. Like she come write say, "Dear Lord, I need you. Big things loading." This big things loading wey e dey the back, my country people, make we all leave that one because that one na hope wey we wan give to woman wey husband run leave. Because we all see say Judy Austin, e no ready to give up on relationship with Yul Edochie anytime soon. And the family as well, all of them don back am. We all see video yesterday how Yul Edochie take carry Star Dike go visit the father Odumodu, Pete Edochie. E come be like say na only the woman May Edochie just dey on her own with her children. And inside this matter, na so I come dey waka. Now I come see say this very picture wey una dey see so na from Judy Austin sister platform for her Instagram. Because anytime Judy Austin dey drop post, na she dey first comment, na she dey first like. She and Yul Edochie dey drag first to comment and first to show like. So na so I come take follow this her comment section, trace am. Oh boy, yeah, hey, hey, my ogbongelicious people, no be small matter o. Now I come see say this very lady in question since 2016, 17, 18, 19, 20, 21, she don dey already dey post Yul Edochie, dey call am my in-law, my excellency. And we all see the way Judy Austin herself dey address herself as excellency. And this her sister as well dey call Judy Austin her excellency. E come be like say e get wetin Yul Edochie don promise this very family, promise this very lady, Judy Austin, wey make am get the excess power wey be say even Yul Edochie on him own no dey fit talk to this girl. Una never notice am? He no dey fit talk to am. Even when she dey celebrate Yul Edochie on his birthday, e dey call am my director, my partner. Even for Yul Edochie birthday, the way e take dey write all those im post, you yourself go quick know say something dey fishy within these two people. E dey celebrate am excessively. And like this, like this, na im make am be say every time I always dey talk am o, women, open your eyes. When you see one particular woman dey always comment on your husband post, dey always post your husband picture for their wall, dey always say im dey celebrate am, watch them closely, because Benin where I for come, for my dialect, they say, "Otene gboma leno wan be," meaning say your own matter for your body, e dey run for you. People around you go know say potopoto dey your eyes. Only you wan go just dey swim for inside that potopoto. You no go know say e don enter your mouth, enter your eye. Na im be wetin happen to Judy Austin and Yul Edochie for this their relationship, how e take affect May Edochie, because May Edochie, e no go fit say maybe she no notice or person no notice, because according to this very post, you go see say Uche Elodun don already first dey like this very comment when e go wish happy birthday to Yul Edochie. If they don dey wish Yul Edochie, Uche Elodun, Uche Obodo, Anita Joseph, many of all these our celebrities, all of them dey comment, but they go talk say they no know say something was fishy, or all of them just feel say e no concern the matter. Wetin una reason, my ogbonge people? Because only May Edochie, oh my God, e just be like say I wan cry for that woman. Na only she just dey inside this swimming pool where water dey enter her eye. So if dey river be dey think say water go wash everything, na lie o, the water even dey pour more soap on her eyes. And as e stands now, this very video wey May Edochie post this morning, like, my God, I just dey watch this video now, say no, this is not the May Edochie we used to know, the happy woman, because she dey devastated after the video went viral 2 days ago when Yul Edochie take carry the son Star Dike go visit the father. Even the joy and excitement wey e dey for Yul Edochie body, for body language on that background, e show say Yul Edochie don leave May for long. May is just on her own in this relationship, for this their marriage. Just forget it. Yul Edochie don lost in love for May Edochie. All those are fit marry two wives, you can love two wives, na just jege. Let May just take a good action wey no go affect her or the children. But action need to be taken once and for all. Is it better you just cry the cry once and for all? Because Judy Austin, the way e take enter Yul Edochie life and the love wey dey shack Yul Edochie, Jesus Christ, nobody go fit even distract these two people. The real love right now, e don comot for May Edochie body. Everything, e no even leave half, e no leave quarter, e no leave one. E give everything to Judy Austin. Now, only God know whether na real or na otumokpo kayamata or na real love. Na only God come know that one. But the one wey we dey see for our face to face so like this, hey, hey, na the real love we dey see say this love too high. He cannot share it for the both of them. He no even care whether May Edochie right now dey exist for all him own right now. Now see am say every time he dey post everything about Judy Austin, Judy Austin, Judy Austin on his platform like say he no get another wife. And we all see the body language yesterday of the father Odumodu as well. Today, we never see the scene where Judy Austin for show, but there is no way Yul Edochie go carry a 1-year-old son alone go visit the father. Definitely the mother dey the background, because Yul Edochie, as far as he no show, he dey background dey talk. The mother go still dey background, even if she no talk. So my people, may we all use sense. Continue to dey pray for May Edochie. Make she take the best decision wey no go affect her, because right now she's emotionally depressed. Even if she dey laugh these days, the smile of today was different from the May Edochie we have used to know. And she don lean more than the way she be before. This one no be say she dey do lepa again with my country people. She don lean. She don emaciate from her normal stature when she newly start this her endorsement parties wey we dey see on social media. Make una watch the video closely. Una see say there is a big difference and changes in her. She tried to give herself happiness, but that happiness, e no come the way she wants. And this time, she no come fit hide again. Dey laugh under depression. Just continue to put our team May Edochie into our prayer in our various homes, because Yul Edochie, e don go far for long from May Edochie. The day when the relationship come kpai finish patapata, na im be the day when e show Judy Austin on social media. Like my people, I will tell una say before e come show Judy Austin out, the relationship between she and him and the wife, e don die for over 2 years or even a year, if I'm not mistaken, because of the way we dey see the actions we dey see on social media. So my people, wetin be una take, wetin una reason? Make I leave una with this video. Thank you all for watching. Leave your comment on wetin you reason. Put May Edochie into your prayers. Wetin you reason about this their marriage? Keep supporting us. Share this video and see this video, because May Edochie, she is emotionally breakdown right now. She is just breakdown. Even if we all wan come say no, she dey shine, she dey, yes, but now after the video of yesterday when Yul Edochie take carry his son go visit the father, see everything, she is emotionally breakdown. So we all need to put her in prayer. Thank you all for watching me on Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. And in case you never see subscribe, you still dey imagine whether make you subscribe. Hear all the latest amebo tori wey dey knack. Abeg, support your girl, make you hit on the subscribe button, follow our page. See you all on our next video. In bye bye.